Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woe syedara lôn banmandum. Itamong ilée siat bak komen Facebook Abu Syik tinoe. Nak takeuneuk bahas peukara le that peue nyang takeuneuk bahas. Jai peue nyang takeuneuk bahas. Nyoe ka takalon lom informasi berita nyang ka teusebar jinoe peukara Mualem. Nyang peukara Mualem nyang ka ditunda dikeuneuk puwoe bansa Aceh TKI nyang na di Malaysia. Jadi, nyoe peue tujuan lom? Jai that ka meubolak-balek fakta, meubolak-balek haba, buet sipang tibang, buet bijéh-bijéh peungkhianat nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah Jawa, cit hana jeuet keu buet memang awaknyan. Nyan padum ploh boh nyang ka lheueh dimeujanji seulama damé MOU, namun saboh pun gohlom peunah diteupati. Nyoe, saboh pun gohlom peunah diteupati. Nyoe ka toe-toe pilkada ban baroesa deungon isu dikeuneuk puwoe bansa Aceh 15 ribée droe nyang na di Malaysia, nyang na di Malaysia dikeuneuk puwoe u Aceh. Tapi dalam padum minggu nyoe ka jiteubiet beurita dari Mualem lom nyang bahwa han sép dana dikeuneuk puwoe bansa Aceh dari Malaysia. Han sép dana 10 milion, membutuhkan péng 10 milion untuk dipuwoe bansa Aceh dari Malaysia. Nyoe nyang peureulée lôn teumanyong, seulama damé MOU, na diseurah dana otsus lé Indonesia leubeh kureueng seukian reutôh triliun. Jadi, péng nyan ho ka riba? Seulama damé MOU nyang ka lheueh diteurimong dana otsus lé peumeurintahan Aceh, ho ka riba péng nyan? Ho ka riba péng nyan, péng dana otsus? Ha, di saat ka toe-toe pilkada, macam-macam bagoe, asée-asée laknatillah nyang na dalam partai PA maupun antek-antek nyang meuseban nyang sokong partai PA nyan saban mandum nyang peureuté teungku-teungku koh taloe hunta Nabi dum. Ya, nyang peureuté teungku-teungku nyang sokong umara nyang bi peungharapan keu bansa Aceh untuk yue piléh peumimpin peunguasa zalim di Aceh, nyang peureuté teungku-teungku nyang meutangkulok ateueh ulée. Nyan nakeuh peureuté teungku-teungku koh taloe hunta Nabi dum. Ya, nyang peureuté teungku-teungku nyang peulikot ajaran agama Allah nyan keuh peureuté teungku-teungku nyan. Inoe nyang na pungoe inoe bansa Aceh keu peukara sidroe dua droe nyang ka tamong Kristen ban baroesa. Nyang sidroe di Jakarta, nyang sidroe teuk awak Peureulak. Ureuëng inong geutanyoe Aceh nyang ka jitamong Kristen di Medan. Ka nyoe, ban saboh Aceh meuceuhu keu peukara nyan. Ka nyoe, ban saboh Aceh meuceuhu keu peukara bansa Aceh nyang jitamong Kristen. Hai bansa Aceh lôn, nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh beuh. Keu peukara sidroe dua droe nyang tamong Kristen nyan nyang neujak peusibok droeneuh keupeue? Keupeue? Tulông peugah siat. Keupeue nyang neujak peusibok droeneuh keu peukara kaplat nyang ka tamong Kristen dua droe? Ha, neukeuneuk jak tarek, neukeuneuk jak paksa, neukeuneuk puwoe lom lam agama Islam. Ayah. Nyoe nyang peureulée lôn teumanyong, hai syedara meutuwah. Na neuteupeue? Ha? Na neuteupeue ban-ban keujadian baroesa nyang teujadi di Banda Aceh nyang bak kantô dewan di Banda Aceh nyang jimeunyanyi lagu kebangsaan Aceh nyang beubunyi irama-irama kafé Kristen dalam gereja. Ha, nyang padum reutôh droe nyang na anggota hewan nyang na dalam kantô aparlemen peumeurintah Aceh nyang di Banda Aceh ban baroesa padum-padum buleuen nyang ka u likot, nyan peue na neusadari neuh, ka abéh jeuet keu kafé neuh. Na neusadari? Ha, padum reutôh droe nyang ikot dalam watée acara peue nyang bak kantô dewan di Banda Aceh nyoe ban-ban baroesa lom nyang teujadi nyang peumilihan si Darwis Jeunieb keu keutua KPA. Meunyan ban baroesa cit di Bireuen. Ha, nyan peue irama diba? Ha, nyan dikheun lagu keubangsaan Aceh. Lagu-lagu keubangsaan Aceh dijak peugah. Lagu keubangsaan Aceh nakeuh ié kayat Prang Sabi. Hana lagu laén. Nyoe peureuté kaplat-kaplat nyang na dalam partai PA ramé nyang ka abéh jeuet keu kafé dum. Keu kafé laknatillah. Bansa Aceh nyang na dalam partai PA nyang ikot beuseureuta nyang ikot acara lagu, nyang lagu keubangsaan Aceh. Kon na? Nyan ban baroesa di Bireuen. Nyang diangkat sibagoe si Darwis Jeunieb sibagoe keutua KPA. Nyan peue na sadar, padum reutôh droe bansa Aceh nyang ka abéh jeuet keu kafé? Peue na sah takheun kafé nyan peue hana? Lôn nyang peukafé nyang ikot meulagu lagu keubangsaan Aceh nyang beubunyi irama kafé Kristen dalam gereja. Nyan ka abéh jeuet keu kafé dum, peue na sadar? Hah? Peue na sadar neuh? Hah? Bék nyang na sibok, na sidroe dua droe nyang tamong Kristen keudeh u Jakarta, nyang sidroe u Medan, ka pungoe ureuëng droeneuh. Nyan nyang na neuseumiké, nyang di dalam nanggroe nyang ka abéh jeuet keu kafé dum awak dalam partai PA peue na sadar? Hah? Nyan sah-sah ka abéh jeuet keu kafé nyan awak dalam partai PA nyang ikot acara lomba lagu, lagu keubangsaan Aceh. Hah? Nyan peureuté kafé laknatillah dum nyang ikot lagu rayakan lagu keubangsaan Aceh. Hah? Nyang beubunyi lagu musik dalam gereja. Nyan peureuté kafé laknatillah dum nyang ka lahé di bumoe Aceh, nakeuh peureuté partai PA laknatillah. Jadi peue meumada ureuëng droeneuh deungon meumada neudeungoe isu-isu haba-haba maméh dari peungkhianat Aceh? Hah? Peue meumada lagée nyan sabe-sabe syedara meutuwah? Nyoe ka 15 thon nyang ka dipasoe ié lam punggong neuh, peue hana neurasa? Peue hana neurasakan kiban ka bansa Aceh hanco, kiban ka agama Allah ka reulée di muka bumoe Aceh, kiban ka generasi adoe-adoe geutanyoe nyang ka abéh rusak dum? Peue na neuseumiké? Na neuseumiké lagée nyan peue hana syedara meutuwah? Kon keu lôn nyang lôn peugah nyoe, kon keu ma lôn. Kon keu keuluwarga ma lôn nyang lôn peugah nyoe, tapi keubeursamaan bansa, teuh bansa dan bék reulée teuh agama Allah di muka bumoe Aceh nyoe. Nyoe ureuëng droeneuh watée lôn peugah, sabe-sabe neuteunak lôn, neucaci maki lôn, neuba fitnah ateueh lôn, neutudoh lôn macam-macam bagoe. Hah? Tapi peue nyang ka teujadi di muka bumoe Aceh jinoe? Ci neucuba pike siat. Neucuba pike siat peue nyang ka beulaku di muka bumoe Aceh jinoe. Peue nyang ka beulaku? Seulama lheueh damé MoU nyoe peue nyang ka beulaku? Hah? Göt konflik, göt prang mantong di Aceh keutimbang damé nyoe. Seulama damé MoU jai that hanco generasi Aceh, jai that bansa Aceh nyang ka gantoe agama. Jai that. Göt prang daripada damé dalam bingkai beurhala Pancasila laknatillah nyan syedara meutuwah. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe jadi sigoe treuk syedara meutuwah. Nyoe kali nyoe soe-soe mantong nyang calon droe keu anggota hewan beujeuet keu gubernur thon 2022 nyan bui seugot mandum. Soe mantong nyang calon droe keu gubernur Aceh keu thon 2022 beurangkasoe bui ban-bandum. Padum droe na calon, peue teungku imum, peue ustad, peue umara, peue ulama nyang calon droe keu gubernur Aceh keu thon 2022 nyan Yahudi. Utak ortodok, peureuté kafé meuseureban. Na jeulaih lôn peukafé peureuté-peureuté antek-antek nyan dum. Peureuté antek-antek meunyoe na teungku imum nyang calon droe keu gubernur nyang peureuté Yahudi peubloe agama Allah. Peureuté laknatillah nyang meukat agama Allah, ayat-ayat Allah nyang keu peureuté antek-antek nyan. Nyoe hana seunang até neuh? Hah? Neuyue jaweueb video lôn bak pang-pang lima ureuëng droeneuh. Neuyue jaweueb bak-bak teungku, bak-bak ulama saboh video keu lôn. Bék sabe lôn caci-caci maki peureuté kaum-kaum jahiliyah, peureuté-peureuté kaum munafék. Han lôn biarkan peureuté kaum munafék ateueh muka bumoe Aceh bandum lôn lawan. Ka troh masa nyoe lôn lawan. Peureuté Yahudi, Yahudi meuseureban meukat ayat Allah dum. Jak peugah droe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pukoi ma keu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Meunan diro péng, meunan diro paket pulsa lam pap ma keu agama-agama Allah ka bloe. Ka peugah Sunnah wal Jamaah lam breuet ma keuh. Nyan ban keukai peurusak, nyan ban keukai peuhanco generasi. Hana sadar neuh ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Nyoe kali nyoe sigoe treuk kon ié dipasoe lam punggong lé partai PA peungkhianat laknatillah nyan. Nyoe kali nyoe anoe dipasoe lam punggong, óh lheueh nyan dipasoe seulendé lam punggong. Nak geuluwoe. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, teurimong geunaséh, beurek that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.